Dawb, wb tuaj ua si nyob li no puas lom zem rau koj thiab os? Tub, lom zem kawg li os, vim twb muaj wb ob leeg lawm ne. Zoo mas, hnub no wb nyob ua si kom lom zem tshaj plaws nawb. Ua li os, vim hais tias lub sij hawm yuav tau nyob ua ke zoo li no nws muaj tsawg heev li os. Yog lawm mas, vim hais tias koj niam los twb tsis pub koj tawm mus ua si qhov twg li. Ua li hnub no wb tuaj, koj hais li cas rau koj niam xwb na? Hnub no kuv nyiag kev tuaj mus lawm xwb os, kuv niam ces yog qhia nws lawm, yeej tsis tau tuaj li no li os. Ua li tsam ib ntsis mus txog tsev, koj niam ho cem koj heev ne? Tsis ua li cas, txawm hais tias nws cem los kav liam xwb, vim twb tsis pom qab ua li cas. Ua li mas ib ntsis wb mus tsev, kuv mam li nrog koj thov koj niam kom nws nkag siab. Kawg ua li ntawd lawm xwb os, vim kuv niam yog ib tug neeg yeej coj li ntawd. Ua li ntawm wb ne, koj xav li cas xwb? Yog hais tias sij hawm zoo, wb los sib sau nyob ua ke, koj ne puas yuav kam los nrog kuv nyob thiab os? Ntawm wb yeej tsis muaj dab tsi li os, vim hais tias wb twb sib hlub lawm. Yog hais tias koj hlub kuv tiag, koj coj kuv mus nrog koj nyob, ntawm kuv yeej txaus siab mus nrog koj nyob. Los zoo mas, yog hais tias koj xav li ntawd thiab, cia sij hawm zoo, kuv mam li coj koj mus nrog kuv nyob. Los zoo mas tub. Dawb, wb twb nyob qhov no ntev lawm ces wb mus ncig ua si yom. Aw, ua li ntawd wb mus. Tub, hnub no wb tuaj ua si lom zem kawg nkaus li os yom? Yog lawm mas Dawb, vim hais tias thaj chaw ntawm no zoo nkauj thiab zoo ua si heev li os. Tub, koj puas hlub kuv tiag na los? Vim hais tias kuv niam tsis tsiv heev li, tsam ib ntsis koj xav li cas rau kuv xwb os. Dawb, kuv yeej hlub koj tiag mas. Ntawm cov laus nws tsis muaj dab tsi os, tsuas yog koj thiab kuv wb sib nkag siab sib sib hlub xwb os. Thov kom muaj tseeb li koj hais xwb os. Tub, koj puas ntshai tsam ib hnub twg muaj qee yam los tsoo los cuam tshuam wb txoj kev hlub na? Dawb, koj hais dab tsi li ntawd mas? Txawm hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim los, yog hais tias wb sib hlub lawm ces yeej yuav tsum sib tau xwb los mas. Xav kom wb txoj kev hlub zoo li lub siab xav siab ntshaw, txhob muaj dab tsi los khuam los daig xwb os. Li cas los thov kom wb sib sib hlub xwb mas, ib tug tsis txhob tso ib tug pov tseg, ces yeej yuav tsum zoo li lub siab xav siab ntshaw xwb os. Tub, wb twb tuaj ua si ib hnub no lawm ces wb mus tsev os yom. Tsam ib ntsis kuv niam cem cem kuv. Ua li os Dawb, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces wb mus tsev os. Me ntxhais, koj mus dab tsi los ib hnub tas no es tsam no mam los txog ntawm ko na? Kuv niam, twb yog tub wb mus ua si los xwb os. Me ntxhais, ua cas koj tsis tsim txiaj li? Twb hais tias kom koj tsis txhob caum hluas nraug mus ua si rau ub rau no no ne, cas koj yuav tsis tsim txiaj tsis mloog lus li? Koj tsis mloog kuv hais li, koj tsis ntshai tsam lwm hnub koj tsheej niag plab tsaub es tsis muaj neeg lees koj los? Kuv niam, koj hais dab tsi li koj na? Wb mus ua si los wb twb tsis tau ua tej yam tsis zoo ne. Niam phauj, thov koj zam txim rau dawb wb thiab os. Twb yog hnub no kuv tuaj coj nws nrog kuv mus, wb mus ncig ua si xwb os. Mus ua si es mus lawm ib hnub tas no, neb mus ua si es mus phem mus zoo los kuv yeej tsis paub. Rau tom ntxhais tsis tsim txiaj no ces. Tub, kuv twb hais tias kom koj tsis txhob tuaj tuaj no ne, txawm neb sib tham los kuv yeej tsis pub neb sib yuav na. Niam, thov koj thiab los mas, koj ho nkag siab peb cov hluas thiab. Niam phauj, thov koj zam kev rau dawb wb thiab os, vim hais tias kuv hlub nws heev li. Kuv yeej yuav yuav kom tau nws mus nrog kuv nyob xwb os. Txawm neb yuav hais pem ntuj ti pem teb los tsis pub tham ces tsis pub tham xwb mas, txawm yuav hais li cas ntxiv thiab. Tub, koj mus tsev tsis txhob tuaj zaug ntxiv na, txawm neb sib tham los kuv yeej tsis pom zoo, kuv twb hais neb thaum ntxov lawm ne. Kav tsij los mus tsev los mas niag maum nkais, pheej tseem yuav sawv ntev sawv ntau ntawm ko dab tsi na? Mus ib hnub tas no es tseem tsis tau txaus siab thiab los? Kuv niam, ua cas koj pheej yuav txwv wb ua luaj li? Thaum ub niam tais thiab yawm txiv lawv twb tsis txwv kuv txiv neb ne. Niag maum nkais, koj tseem muaj peev xwm hais li ub li no rau kuv tus ua niam thiab los? Kuv yog tus yug koj na, kuv hais koj rau qhov zoo xwb na. Kuv niam, koj yeej yog tus yug kuv los mas. Yog hais tias koj hais yog ces kuv yeej yuav li koj hais. Tiam sis kuv niam, yog kuv lub neej lawm, thov koj cia kuv yog tus xaiv os kuv niam. Niag tsov tom ntxhais tsis yuav lus, koj tsis mloog kuv hais os, tsam ib hnub twg ces koj tsis muaj chaw cob cuab os. Kav tsij los mus tsev los mas niag maum nkais, tsis txhob cav kuv lawm. Tub, koj mus tsev os, koj tsis txhob tu siab tsis txhob xav li cas rau kuv. Tsis ua cas os dawb, txhob xav ntau, ces kuv mus tsev lawm nawb. Mam mus zoo koj tub. Aw. Npawg Tsog, lawv cav cav hais tias tus niam tais no mas kav kav ntxhais tsis tsiv thiab nyaum nyaum heev li no na. Wb mus tham nws tus ntxhais mas xyuam xim ceev faj os. Ua li mas npawg Yuag, tab sis mas kuv tsis tau tham dua ib zaug hluas nkauj li na yawg na. Yog hais tias muaj dab tsi no mas koj qhia kuv thiab os. Qhov kuv ntshai tshaj ces tsam ib ntsis niam tais caum es kuv rog rog kuv dhia tsis tau xwb yawg. Ua li ntawd mas npawg Rog, wb maj mam mus tsa nws tus ntxhais, saib nws tus ntxhais puas kam sawv tuaj nrog wb nyob tham ces kom nws txhob hnov xwb las. Tsis tas li ntawd los yog tias nws ho hnov es nws ho sawv tuaj no los wb mam li nrog nws hais xwb las, vim tias wb tuaj no wb tuaj tham hluas nkauj tham nws tus ntxhais zoo xwb ne, twb tsis tau nrog nws ua teeb meem dab tsi, tsis tau tuaj tsim teeb meem, tsis tau ua tub sab tub nyiag, tsis tau tuaj nyiag dab tsi, tsis tau tuaj deev luag poj nyiag luag sev, tsis tau ua dab tsi ne yawg, txhob ntshai kiag li. Qhov kuv ntshai mas yog kuv tsis tau tham dua ib zaug hluas nkauj li no, kuv hlob luaj li no na. Yog tias ib ntsis niam tais tuaj ua cas no no ces tso rau koj na yawg na. Kuv mas nyuam qhuav tuaj tau thawj zaug es nrog koj tuaj tham hluas nkauj haj tseem tuaj tham tus niam tais uas tsis tsim thiab xwb na yawg na. Txhob ntshai kiag, wb twb ob leeg lawm, ib ntsis niam tais tuaj ces wb nrog nws tham kiag xwb mas. Mus, mus wb mus, tsam ib ntsis lig lig thiab ho nyuaj siab thiab yawg. 12 moos lawm tsam no na. muam, tus muam, sawv los nrog wb nyob tham lus ib pliag yuav. Koj tsaug zog los tsis tau na? Yog tsis tau tsaug no sawv los nrog wb tham lus ib pliag, koj mam li pw os. Neb yog leej twg os ob tug nus? Tsam no twb lig lig lawm kuv tsis tuaj lawm. Tus muam, wb yog hluas nraug Hmoob cev deb xwb os. Li cas los koj sawv los nrog wb nyob tham lus ib pliag, koj mam li pw maj yuav. Vim hais tias wb nyob deb deb tuaj li, wb tuaj txog ntawm koj no thiaj li tsaus ntuj thiab lig lig lawm xwb os, es thov koj nawb. Os, li ntawd los? Tsam no twb lig lig lawm es kuv tsis tawm tuaj lawm, es neb mus tsev na, lwm zaus neb tuaj peb mam nyob dua. Kam kiag mas tus muam zoo nkauj, vim hais tias wb twb cia siab rau koj es wb thiaj li tuaj ntuj teb tag hmo no. Thov koj los mas, kam nrog wb nyob ib zaug kiag los mas wb mam li mus tsev os yuav. Ob tug nus, li cas los ntshe lig lig lawm kuv tsis sawv lawm, neb kav tsij mus tsev na, tsam ib ntsis kuv niam sawv los cem os. Ob tug tub, ntuj teb tag hmo es twb lig tav tsam no es neb tseem tuaj zaum ob pob dub nciab tham lus luj loos ntawm neb na. Npawg Yuav, niam tais tuaj lawm yog, tau ntshai dhau os yog. Kuv tsis tau tuaj dua ib zaug li no kuv ntshaw heev li. Txhob ntshai npawg Rog, tsis ua cas li os. Wb tuaj tham hluas nkauj zoo xwb, wb twb tsis tau ua dab tsi li. Wb mam li nrog niam tais tham saib. Niam tais, twb yog wb tuaj ua si, wb tuaj nrog koj tus ntxhais nyob ua si, wb thiaj li tuaj nyob qhov no tsa saib koj tus ntxhais puas sawv los nrog wb nyob tham lus ua si xwb os. Ob tug tub, neb kav tsij mus tsev na, twb lig tav tsam no lawm, kuv tsis pub kuv tus ntxhais tawm tuaj nrog neb nyob ua si na. Niam tais, thov koj thiab nawb, twb yog wb nyob deb deb tuaj, wb xav tuaj nrog koj tus ntxhais nyob ua si, wb thiaj li tuaj tsa ntuj teb tag hmo xwb os. Es thov koj, koj ho hais koj tus ntxhais los yog cia koj tus ntxhais tuaj nrog wb nyob tham lus ua si ib pliag na. Tsis tau na, ob tug me tub, tsam no twb lig lig lawm, neb cia li mus tsev, tsam ib ntsis lig tshaj no ces kuv ho cem neb na. Niam tais, cas koj yuav mus tsiv tag npaum li? Tau ntiaj tau qaum qe leej twg los cav nchuav nthwv ces koj mas nkhaus thiab kav ntxhais thiab tsiv tshaj plaws no los cas koj mas yuav mus kav ntxhais thiab tsiv nyaum tag npaum li lauj. Neb yuav mus txawm kav tsij mus, tsis txhob cav cav hais ua dog ua dig hais li ub li no rau kuv, tsam ib ntsis ces kuv a loos xiam kuv ho xyuas neb os. Ua li ntawd mas tus niam tais, koj tsiv thiab koj heev dhau lawm ces cia koj ua tus yeej. Tsov tom nws twb tuaj tham luag tus ntxhais los tseem tuaj cav tuaj cem luag dog ua dig. Npawg Rog, tus niam tais no tsiv thiab nyaum thiab kav ntxhais dhau lawm. Yog, ua tab muab cem sab dhau lawm, wb yuav tau siv phem yog. Npawg Yuav, es wb yuav ua dab tsi mas? Cas koj hais tau txaus ntshai dua li, tsis tau pom dua li as yog. Tab tab zaug xwb lauj. Dab tsi los twj ywm xwb mas, ib ntsis ces koj yeej yuav paub mas. Tiav kiag lawm os npawg Rog, ua li no xwb tau os yog. Mus wb mus tsam ib ntsis lawv sawv los pom thiab. Npawg Yuav, yav cov taws loj dhau pob yog, tsam ib ntsis poob los tib tuag kiag ne yog. Yuav ua cas? Tsis tuag li os, yav cov taws ntawd xwb na, koj mus ntshai tsi na. Tab tom haum xwb ho, tab tseem me lawm ho yog. Li ntawd mas ces mus, tsam ib ntsis muaj neeg tuaj pom thiab. Tsam no twb lig ua luaj li lawm, cas tseem muaj neeg tham lub loos lub loos, tsis yog hais tias muaj hluas nraug rov qab tuaj dua lawm ho. Kuv sim sawv mus saib seb yog leej twg ne. Koj niam, tsam no ntuj teb tag hmo lawm, cas koj pheej yuav sawv mus los los li na? leej twg los kav liam li los mas. Ua, ntsej muag tuag tiag, ua cov taws tsoo kuv taub hau ntshe tawg tas li os. Niag tsov tom twg tuaj tham luag tej ntxhais tseem cuab cov taws tsoo luag sab luaj ne. Yog lwm zaus tuaj mas kuv soj, kuv soj saib yog leej twg xwb los mas. Koj txiv, niag tsov tom ntsej muag tuag twg cuab cov taws, kuv tseem tawm tuaj mus saib saib yog leej twg na, poob rov poog tej kuv taub hau ces kuv pos ntais ces hnub qub ya luaj lub kaub hlau li koj txiv. Kuv twb hais lawm hais tias kom ntuj teb tag hmo tsis txhob sawv sawv, leej twg yuav ua cas los kav liam los mas, yog leej twg los xij nim yog yus teeb meem pheej yuav sawv mus mus los, hnub tsam lawv cuab qw ces yus ho nkooj hlo xwb os. Dawb, tsaug zog los tsis tau, sawv kuv tuaj lawm. Kuv tsis tau tsaug thiab, koj twb tuaj lawm los tub? Aw, kuv tuaj lawm, sawv yog sawv tuaj nraum no. Aw, ua li os, tos ib pliag na. Koj twb tuaj txog ntev lawm pob? Kuv niam qhuav tuaj txog ib pliag uas tsa koj ntawd xwb os. Wb yuav nyob ntawm no los wb yuav mus nyob qhov twg mas? Wb nyob ntawm no tsam ib ntsis wb tham tham lus kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis zoo tsaug zog es wb mus nyob tom ntej zog tod. Ua li ntawd, wb mus os. Tus ntxhais no ntuj teb tag hmo tseem sawv mus dab tsi lawm ne, ua cas tsis pom pw ntawm txaj no li? Tsis yog tawm mus ua si nrog luag nraug lawm los cas ne? Me ntxhais, ntuj teb tag hmo es tsis pom koj pw hauv txaj es koj tseem mus dab tsi los na? Kuv niam, ntuj teb tag hmo es kuv nim mus dab tsi los na, kuv mus hoob nab los xwb los mas. Tsuas yog li koj hais xwb los mas, ntuj teb tag hmo es kuv txhawj thiab kuv ntshai tsam ib ntsis koj ho mus nrog Hmoob nyob ua dog ua dig kuv thiaj sawv los saib koj xwb os. Niam, kuv twb loj lawm, qhov phem qhov zoo kuv yeej paub kawg li lawm. Me ntxhais, kav tsij los mus pw es lig lig lawm tsam tag kis koj tsis hnov. Ua li os kuv niam.